Aitäh! No pedofiilid jalutavad meil rahulikult ringi, aga siis me räägime sellest, et alkoholi tarvitamine on kuritegu. No kindlasti ongi kuritegu, kui joobnud inimene kuriteo sooritab. Aga alkoholi tarvitamist kuriteoks nimetada, ma ei tea, kui ma klaasi õlut või veini joon, ma ei tea, olen siis kohe kurjategi. Et see on nagu üks selline koomiline moment, mille ma siin tabasin. Teine on see, et te väitsite, et meil organiseeritud kuritegevust ei ole. Mina tean, et Eestis tegutseb ligemale 20 kuritegelikku rühmitust ja kui meil oli siin mõni aeg tagasi Laagna tee autoavarii, kus inimesed surma said, siis selgus ka, millega tegelevad meil rahvuspõhised kuritegelikud grupeeringud. Räket, välja pressimine, peksmine ja nii edasi ja nii edasi. Nii et meil on organiseeritud kuritegevus täiesti olemas. Kui justiitsministeeriumis seda ei teata, siis küsige politsei ülemalt, võibolla tal on aega kohvikupidajate kiusamise kõrvalt natukene ka oma tööga tegeleda. Ja minu küsimus ikkagi puudutab seda Otska Lenkot. No kuidas on võimalik, et surma mõistetud inimene, kelle surma mõistmine on asendatud eluaegse vangla karistusega, jalutab meil praegu ringi ja inimesed kardavad, et ta võib jälle kellegi ära tappa? Aitäh! Aitäh! Nagu ma seletasin, siis kehtiva seaduse kohaselt, mis võeti vastu 2018. aastal, loodi olukord, kus eluaegsed vangid võivad taotleda peale 25 aasta möödumist enda vabastamist. Kui selline inimene kohtuotsusel vabastatakse ja ma rõhutan, selle otsuse langetab kohus, mis tõttu on väga keeruline öelda, millise näiteks minul või ka kellegil teisel öelda, millise otsuse kohus teeb, eks ta kaalub erinevaid asjaolusid. Kui selline inimene vabastatakse nii, et ta ei ole läbinud sotsiaalprogramme, et ta ei ole harjunud kaasaegses ühiskonnas olema, 25 aastat tänapäevast ühiskonnast eemal olemine on kindlasti midagi sellist, mis tekitab inimesele nii-öelda siia ühiskonda, kaasaegses ühiskonda maabudes väga suuri probleeme. Ta lihtsalt ei saa hakkama. Nii et sellise inimese, kes potentsiaalselt võib vabaneda, selle inimesega tuleb tegeleda ja see tegelemisprotsess ongi see, et talle pakutakse erinevaid teenuseid, teda harjutatakse, tal luuakse võimalus käia tööl ja teatud juhtudel käia kodus või mõne lähedase juures ja see kõik toimub kontrollitult. See ei ole nii, et inimene saab vabalt käia, kus ta tahab, kuna tahab ja teha, mis ta tahab. See on kindlasti kontrolli all ja kui märgatakse mingisuguseid probleeme, siis nii-öelda pannakse seda tagasi kinnisesse vanglasse, nii et selle tegevuse puhul on kindlasti väga ollakse väga tähelepanelikult. Miks see seadus eelnõu muudatus tegi, eks te peate küsima seda tolleaegselt ministrilt? Aitäh!